Hola, hoy quiero invitarlos a que me acompañen a hacer la apertura y la revisión de este nuevo producto. ¿Quieres saber cuál es? Claro, y eso lo vamos a hacer ahora después de la intro. Hola fanáticos de la fotografía, bienvenidos a su canal. Soy John, fotógrafo, y estoy radicado en la ciudad de Bogotá. Hoy quiero que me acompañes porque vamos a hacer la apertura de un nuevo producto que nos llegó y nos vamos a entrar en el mundo de los teclados mecánicos. Sí, vamos a ver un teclado mecánico que compré y realicemos la apertura del paquete. Este es el paquete. Me tocó comprar este teclado porque el teclado que yo utilizaba era este teclado, que es el Logitech K380. Me acompañó durante 4 años, pero ya no le están funcionando ninguna de estas teclas, entonces decidí comprar este nuevo teclado. Entonces vamos a ver la factura. Este teclado lo compré directamente yo, estoy haciendo esta review, nadie me está pagando por esto, y se los compré a la empresa Select. Lo hice a través de Mercado Libre. Tienen un muy buen servicio. Me llegó muy rápido. Aquí pueden observar el teclado. Es el Keychron K3 versión 2. Es la última versión. Aquí pueden observar la caja. Aquí pueden ver. Este es el teclado. Pueden ver aquí. Muy bonita. K3BE3. Miren, muy minimalista. Acá está el teclado. Es un teclado de bajo perfil, de diseño compacto. Se puede conectar tanto a Mac como a Windows. Funciona por red Wi-Fi o funciona también por cable. Se pueden conectar hasta 3 dispositivos. Puede ser el celular, el computador como es este, un iPad, bueno, en fin. Y tiene una batería que tiene una capacidad de 1550 amperios. Vamos a ver, que dice que más o menos puede durar entre 1 a 2 semanas dependiendo del uso. Y tiene 15 efectos de iluminación. Este es el teclado, este es un teclado mecánico de esta empresa Keychron K3. Es un teclado mecánico chévere. Esta es la versión 2 del teclado de Keychron. Vamos a destaparlo. Me gusta cómo viene la caja. Me gusta. Veamos, a ver aquí. El teclado está nuevecito, lo acabé de recibir. ¿Cuánto se demoró este teclado? Este teclado se demoró menos de 48 horas en recibirlo. Aquí tenemos. Me gusta este material. Vamos a destapar la caja. ¿Listos? Aquí tenemos el teclado. Viene con esta protección. Chévere. Esta es la configuración del teclado. Son las recomendaciones de cómo se debe usar.
Qué bien. Bueno, aquí está el teclado. ¿Qué trae? Trae estas teclas, que son las teclas de repuesto, que son las teclas para lo queremos configurar con el otro sistema operativo. Wow, miren, este es el cable, tiene un cordón, aquí lo pueden ver, tiene este cordón. Wow, qué chévere. Tiene esta pinza. Esta pinza es una pinza que nos sirve para extraer las teclas. Es de buena calidad. Hay unas que vienen que son de plástico. Y tenemos acá el teclado. Miremos qué más viene acá. Bluetooth, teclado mecánico. Y esta es la guía. Muy bien. Dejemos esto por acá. Dejemos esto por acá. Guardemos esto. Y bueno, aquí está el teclado. Viene en esta bolsita para protegerlo, muy bien. Y viene con esta cubierta plástica. ¿Cómo lo ven? Miren. Este es el teclado. El teclado mecánico. De acá, de este selector, viene para colocarlo, o sea, en Mac o iOS, en Android y en Windows. Vamos a dejarlo en Mac porque yo voy a trabajar con mi Mac, que es este. Viene la configuración. Acá viene el botón para Bluetooth o para cable. Ahí lo hemos prendido. Si ven los... Mire. Lo pedí con los colores. Ahí pueden ver los colores. ¿Listo? Es muy bonito, es muy minimalista. Y esto es la versión 2 y tiene acá algo diferente. En la versión 1 solo venía con los 4 apoyos y no tenía estas patas para poderlo levantar. Este es el teclado. Vamos a apagar la luz un momento. Qué bonito da los colores. A ver, porque aquí esta tecla se puede cambiar. Sí. Vamos a ver cómo queda. Ok. Acá, como pueden observar ustedes, lo pedí con los switches Brown. Estos switches son unos switches mecánicos que tienen un tacto muy chévere. Y vamos a poner la tecla naranja. ¡Ah, qué bonito! ¿Qué les parece así con las dos teclas naranjas? Y estas son las teclas que si lo quiero manipular con Windows, entonces simplemente le cambio estas teclas. Este es el teclado. ¿Qué les pareció la apertura? Está súper genial. Para nosotros los fotógrafos es primordial tener este tipo de teclados. La respuesta es no. Es más un gusto que me quise dar. Me gusta porque a la larga me va a ayudar. El teclado se siente muy sólido, es muy robusto. Me gusta muchísimo la sensación al teclear. Esa sensación de los switches Brown es increíble. Además, como no es tan alto, el tema de acá,
del túnel carpiano nos puede ayudar un poquito a mejorarlo. Bueno, eso creo yo. Me parece muy interesante. ¿Podemos trabajar en edición con otros teclados? Claro que sí, podemos trabajar en edición con otros teclados. Pero este me da mucha más comodidad. Y pues si te puedes dar un teclado de estos, dale, no te vas a arrepentir. Es increíble la sensación que dan estos teclados. Es muy, muy genial. Y bueno, fanático de la fotografía, esto ha sido todo por hoy. Espero que te haya gustado el video. Y ahora el compromiso es tuyo. A suscribirte al canal si no lo has hecho. A compartirlo en tus redes sociales. Ayúdame, dime qué te pareció el teclado. En la cajita de comentarios voy a estar pendiente de todos sus comentarios para responderlos. Y recuerda, nunca, pero nunca dejes de hacer fotos. Nos vemos. Hasta luego.